Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah Kota Banjarmasin tahun anggaran 2020 lalu melakukan refocusing atau pemotongan alokasi anggaran hampir di seluruh satuan kerja perangkat daerah dalam rangka untuk mempercepat penanggulangan wabah virus corona. Bahkan dalam refocusing anggaran di bidang sungai DPUPR Banjarmasin hampir mencapai 90%. Pemerintah Kota Banjarmasin tahun anggaran 2020 lalu melakukan refocusing atau pemotongan alokasi anggaran hampir di seluruh satuan kerja perangkat daerah dalam rangka untuk mempercepat penanggulangan wabah virus corona. Bahkan dalam refocusing anggaran di bidang sungai, Dinas PUPR Banjarmasin hampir mencapai 90%. Ini terungkap wayah rapat pembahasan laporan keterangan pertanggungjawaban Wali Kota tahun 2020 di Komisi 3 DPRD Banjarmasin jelang tengah hari Rabu, 14 April 2021. Ketua Komisi 3 DPRD Banjarmasin Muhammad Isnaini wayah ditakuni Prima TV sangat menyesalkan besarnya anggaran refocusing di bidang sungai karena Banjarmasin sebagai kota seribu sungai, maka penanganannya harus diprioritaskan. Politisi Partai Gerindra ini pun meminta pemerintah kota untuk lebih memperhatikan penanganan sungai di Banjarmasin ini supaya banjir yang terjadi di awal tahun lalu kada terulang lagi. Semestinya dalam upaya penanggulangan COVID-19, ujar Muhammad Isnaini, kada seberataan SKPD nang dirombak anggarannya. Harus ada jua nang lebih diprioritaskan, terutama upaya menormalisasi sungai. Ketika refocusing anggaran, seharusnya kan tidak harus mengorbankan sungai. Gitu, nah. Jadi kenapa jadi ini, inilah yang saya kira juga jadi menjadi satu catatan kami bahwa ke depan ini jangan lagi terulang lagi bahwa notabene Banjarmasin yang secara infrastruktur itu sangat mengandalkan atau vital mengenai pengelolaan sungai, justru kenapa harus dikalahkan untuk apa, mendanai tentang apa, penanganan masalah COVID-19 seperti itu. Itu kan dikembalikan, Pak, diminta ke itu, Pak? Ya kan kemarin kan kita banjir. Nah, ini ke depan ini kita berharap bahwa penanganan masalah normalisasi sungai, ya kalau penanganan drainase, penanganan masalah banjir itu bisa apa, lebih diutamakan sehingga prioritas-prioritas anggaran misalnya berkenaan dengan masalah tersebut itu menjadi hal yang harus menjadi perhatian kita bersama untuk lebih didahulukan seperti itu. Dalam tahun anggaran 2021, Dinas PUPR mengusulkan anggaran sebesar 28 miliar rupiah untuk meneruskan program rutin penanganan wan normalisasi sungai di Banjarmasin.